Pemandangannya ya. Ini pemandangan buat pagi hari kali ini. Nah, ini itu aku lagi jalan, guys. Mau lihat-lihat pemandangan di pagi hari ini. Wah, cerah sekali ya. Kalau kalian udah pernah belum naik kereta di stasiun Negararatu? Kalau udah pernah, komen ya. Nah, ini kita terus berjalan. Tuh. Wow. Tempatnya sangat antik sekali ya, guys. Wow. Ayo kita berjalan. Jalan ke sana. Jalan ke sana. Ini kita akan jalan.